Every century brings along new problems and novel solutions. And the 21st century brought to the forefront environmental and social concerns that went in hand with economic growth, but also made innovative solutions possible thanks to the advanced technologies and communication tools it offered. In the New World Order, where boundaries between the countries and the industries disappeared, approaches that emphasize communication and cooperation are indispensable. Every problem brought about by the century itself is actually a new test we need to stand. But nobody has to pass this test by himself alone. A new concept that develops a culture of cooperation, offers added value for all its participants, and emphasises environmental and social benefits at the same time. It unites companies and organisations with vision in a dynamic network that offers multi-dimensional opportunities. The name of this innovative approach is industrial symbiosis. The term industrial symbiosis is actually a relatively new term for most of us. However, we know the content of this concept. Industrial symbiosis means value creation and creation of both economic and environmental benefits by two or more organisations or businesses that act in cooperation in terms of making business decisions and utilising common resources. With industrial symbiosis, the waste of one establishment becomes the raw material of the other, and sharing is not limited to waste materials only. All kinds of resources, be it energy, labour, logistics and expertise, are efficiently shared and utilised via this system. The first industrial symbiosis practices emerged in Denmark in the 1970s, and the concept is currently very common in European and North American countries, in addition to many other countries of the world, including South Korea, China, Mexico, Brazil and Australia. The National Industrial Symbiosis Programme that was initiated in 2005 and is still carried out in the United Kingdom is one of the most successful examples of industrial symbiosis in the world. With the programme, businesses have managed to increase their cost savings by £250 million, while they achieved a landfill diversion of 9 million tonnes and their carbon dioxide decreased by 8 million tonnes. The programme also created new jobs and employment. Around 8 times of the investment made by the state in this programme returned to the Treasury in the form of direct tax revenue. A similar achievement is possible for Turkey as well. Industrial symbiosis was brought to the national agenda of Turkey for the first time with the Industrial Symbiosis project in İskenderun Bay, initiated in 2009. Started as a corporate social responsibility project by the Baku-Ceyhan-Tbilisi crude oil pipeline company, the initiative, after various feasibility and assessment studies, continued with implementation-related activities. The implementation phase of the project, which was started in 2011, was carried out by Technology Development Foundation of Turkey in cooperation with Middle East Technical University, as well as International Synergies, the organisation that implemented the project in the United Kingdom. Thanks to this pioneering project that brought together the private sector, public agencies, universities and the NGOs, the network for industrial symbiosis is expanding more and more every day. Projemizin öncelikli amacı endüstriyel simbiyoz yaklaşımını İskenderun Körfezi'nde hayata geçirmekti. Ve buna paralel olarak bu yeni gelişen kavramın ilgili taraflarca anlaşılmasını sağlamak ve ulusal düzeye taşınacak çalışmalar için ilk adımları atmaktı. And one of them is the industrial symbiosis, which is very exciting because it takes two companies that don't have a relationship and puts them together. For instance, one may have waste products and the other one can use those waste products. So this whole project is about bringing companies together. Endüstriyel simbiyoz projesinde tarafları bir araya getirdik. Bir endüstriyel simbiyoz ağı oluşturduk, veri tabanı oluşturduk. En önemlisi sanayi kuruluşlarını, çözüm ortaklarını, uzmanları bir araya getirerek bir işbirliği ortamı yarattık. Bölgede 500'ün üzerinde endüstriyel simbiyoz olanağını, olasılığını ortaya koyduk. One of the most important outcomes of the Industrial Symbiosis project in İskenderun Bay was that it triggered the implementation of numerous exemplary practices.
Çeşitli sektörlerin atıklarının farklı sektörlerde kullanılmasına yönelik olarak örnek çalışmalar yaptık. Bu örnek çalışmalarla da hem atık yönetimi problemine bir katkıda bulunduk, hem de endüstrinin sürdürülebilirlik, işçi sağlığı, iş yeri güvenliği, rekabet edebilirlik gibi çeşitli boyutlarıyla katkıda bulunmaya çalıştık. The goal of Industrial Symbiosis project is to create a network that brings together the organisations, businesses, researchers and other institutions which would mutually benefit from such cooperation. The R&D brokerage event that was organised as part of the project featured around 40 R&D projects and triggered 60 bilateral discussions. Bir Ar-Ge pazarı gerçekleştirdik. Bu aslında yanılmıyor isem dünyada, sadece ülkemizde değil dünyada da bir ilk. Çok özgün bir çalışma. Bu çalışma çerçevesinde her türlü paydaşı, endüstriyel simbiyoz kavramının her türlü paydaşını sanayiciler, üniversite, sektörel kuruluşlar, devlet kuruluşları, kamu kuruluşları ve gönüllü kuruluşlar olmak üzere bir araya getirdik. Ve burada sadece bir beyin fırtınası yapmadık, aynı zamanda yeni işbirliği olanakları çıkardık ve projemiz çerçevesinde de bu yeni Ar-Ge pazarı çerçevesinde ortaya çıkan işbirliği olanaklarından yeni fikirler çıktı ve feasibility aşamasında çalışmalar devam etmektedir. The hinterland of the Industrial Symbiosis project covers Turkey's most fertile lands. Çukurova is a special region where agriculture and industry go hand in hand. This situation finds its reflection also in the exemplary projects that bring together the agricultural and industrial sectors in new cooperation opportunities. Çukurova supplies around 70% of Turkey's citrus production. As a result, one of the most common industrial waste in the region is fruit pulp. However, fruit pulp can be used as a valuable input for high-quality feedstuff production. How? By utilising the waste energy from the lime industry. Bu proje kapsamında öncelikle ham maddeyi tanımak adına narenciye posalarının değişik narenciye kaynaklarından meyve suyu sanayini ziyaret ederek örnekler aldık. Bunların atık özelliklerini, fiziksel ve kimyasal özelliklerini ortaya koyduk. Özellikle kireç sanayinin atık enerji kaynağını kullanarak bunları kurutma sistemlerini yeniden dizayn etme yoluna gittik. Yoğun olarak laboratuvar çalışması yaptık. Yemlerin Venda analiz sistemine göre yem değerini ortaya koyduk. Daha sonra enerji değerlerini ortaya koyduk. Bizim ortaya koyduğumuz kurutma teknikleri, kurutma kinetiği dikkate alınarak narenciye posalar, başta portakal posası olmak üzere kurutulabilirse hayvan besleme açısından son derece değerli yem kaynağı olarak bunlar saklanabilir, ticari olarak alım satımı yapılabilir, kometi ürün olarak piyasaya sunulabilir özellikler taşıyacak ham madde ortaya koyduk. The scientific information revealed as a result of the research and development efforts of Çukurova University is also the major building block of the project that brought together the two industrial establishments from different sectors on the mutual benefit dimension. Fabrikamızda yıllık olarak narenciye sezonunda 20.000 ton portakal posası çıkmaktadır. İskenderun Körfezi'nde Endüstriyel Simbiyoz projesi kapsamında Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın bize sağladığı destekle beraber biz bu üretim, bu proses basamaklarını gerçekleştirmeye başladık. Burada bizim diğer bir paydaşımız da bu projeyi beraber yürüteceğimiz Akay Kireç tesisi. O da bize çok yakın bir mesafede, 10 kilometre uzaklıkta. Biz buradan ürünümüzü ön susuzlaştırmayı gerçekleştirip onlara nakledeceğiz. Orada kendileri ürünü kurutup daha farklı bir endüstriyel ürün haline getirip değerlendirecekler. Bu projenin olumlu gerçekleşmesi durumunda bu yüz binlerce ton atık değerli bir ürün olarak ekonomimize geri kazanılmış olacaktır. Bu bizim için önemli ve çevremiz için özellikle çok önemli bir sonuçtur. Bu çalışmamız portakal posasıyla, narenciye posasıyla bir kalmayacak. Bunun yanında biz hemen hemen Türkiye'deki bütün meyveleri işleyen bir tesisiz. Diğer bütün meyve posalarımızı bu şekilde daha katma değerli bir ürün haline getirmeyi hedefleyen çalışmalarımız, Ar-Ge çalışmalarımız, projelerimiz olacaktır. Bringing together in a cooperative network the two industrial establishments in the fields of fruit juice and lime production
as well as Çukurova University, the project brought major benefits, not only for its stakeholders, but also for the national economy and the environment. With this project, waste heat that is equivalent to 115 tonnes of petroleum coke will be utilised, and the total carbon dioxide release is expected to decrease by 3,500 tonnes, while the total feedstuff production is estimated to be over 1,400 tonnes per year. The livestock breeding sector, which utilises the feedstuff from the fruit pulps, has a serious waste problem as well. However, relevant R&D studies have shown that animal waste can be used for energy production simultaneously with agricultural waste. Çukurova bölgesinde 60.000 adet büyükbaş hayvan ve ayrıca çok miktarda tavuk besleme kümesleri bulunmaktadır. Çukurova'da 5.400.000 hektar bir tarım alanı var. Bu tarım alanı içinde 3 milyon hektar mısır ekim yapılmaktadır. Tarımsal atıkların hem bertarafı bir sorun Çukurova için. Çünkü bunu bertaraf etmek ayrı bir teknoloji gerektiriyor. Ayrıca bir maliyet. Akdeniz Üniversitesi'nde bu tarımsal ve hayvansal atıkların karışımlarıyla birlikte enerji potansiyeli çalışmaları ve laboratuvar çalışmaları gerçekleşti. Bizler de bu işin maliyet analizi ve tarımsal atıkların miktar belirleme konusunda projeye destek verdik. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı Koordinasyonu ve ERKA Mühendislik İşbirliği ile Adana bölgesinde oluşan tarımsal ve hayvansal atıklardan metan üretim potansiyelinin belirlenmesi ile ilgili bir proje hazırladık. Bu kapsamda ERKA EV'de mısır silajı, mısır atıkları, büyükbaş hayvan ve tavuk gübresi için örnekleyici ve temsil edici bir şekilde numune alarak bize numuneleri gönderdi. Adana bölgesinde oluşacak bu atıklardan, toplam atıklardan, bu 4 atıktan ne kadar enerji üretebileceğimizi tespit ettik. Ve bu kapsamda %60 mısır atıkları, %20 büyükbaş ve %10 tavuk gübresi bileşiminin metan üretim potansiyeli açısından en verimli olduğu bulundu. The project, while providing an efficient alternative for disposable waste for the manufacturers, also contributes to the efforts for green energy production at the national level. Enerjide dışa bağımlılığın azaltılması, arz güvenliğinin sağlanması, enerji güvenliğinin sağlanması ve iç talebin yaratılabilmesi için ülkemizde yenilenebilir kaynaklara olan yatırımların artması gerekiyor ve 2050 yılı itibariyle de %30 seviyesine kadar çıkarılması planlanıyor yenilenebilir kaynaklarının. The waste heat that is released while the wastes are converted to energy is considered to be among the positive outcomes of the project as a byproduct ready to be utilised. Tarımsal ve hayvansal atıklardan önce biyogaz elde ediyorsunuz, oradan elektrik elde ediyorsunuz. Bir de atık ısı oluşuyor. Bu atık ısıdan örneğin Türkiye'de bu bölgede seracılıktan yararlanılabilir, endüstriyel testlerde kullanılabilir. Ciddi bir ekonomiye katkı sağlanmış olur. Sonuç itibariyle Çukurova bölgesinde 1 megawattlık minimum 1000 adet, yani 1000 megawatta yakın bir tarımsal atık, hayvansal atık karışımından enerji üretme şansımız var. Bu projeleri gerçekleştirdiğimizde Türkiye'de hem tarımsal atıkların bertarafı, hayvansal atıkların bertarafı ile ilgili sorunu çözmüş olacağız, hem de ülke ekonomisine enerji katkısı koymuş olacağız. The exemplary project proved that, using the animal and agricultural waste, it is possible to produce energy equivalent to 9 million kilowatt hours per year. The new establishment to be founded has a high potential to increase qualified employment as well. With this method, in addition to energy, it is also possible to produce 5,500 tonnes of high-quality fertiliser per year. The project, which requires a total capital expenditure of around $3,750,000 is expected to be paid back within 4 years. Çukurova is like Turkey's cotton warehouse and is also one of the oil transportation hubs. Another project whereby agricultural industry came across the concept of industrial symbiosis brought together these two major sectors in the region on a mutual benefit platform. Lint waste, which results from cottonseed production,
has been used in the manufacture of a new bioproduct. The product has been tested in soil improvement in lands that have been subject to pollution by oil and other pollutants. The results from the field tests are found to be successful. Mayagro firmasının atıklarından bir ürün elde ettik. Bu ürün güçlü bir yağ absorbanı olarak ortaya çıktı. Aynı zamanda biyoremedasyon ürünü olarak da petrolle kirlenmiş toprakların rehabilitasyonunda kullanılan bir ürün olarak ortaya çıktı. %100 doğal olması ve aynı zamanda bir atıktan elde ediliyor olması bu ürünün en önemli özelliklerinden biri olarak ortaya çıkıyor. İskenderun Körfezi Endüstriyel Symbiosis projesi kapsamında Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin birlikte yapmış olduğu ürünle ilgili performans çalışmaları çok olumlu sonuçlar vermiştir. ÇEVSU'nun pamuk tohumu atığından ürettiği ürünün saha çalışmaları kapsamında petrolle kirlenmiş toprakların biyoremedyasyonunda denedik. Ve 8 ay aşkın süreyle sürdürdüğümüz çalışmaların sonunda toplam petrol hidrokarbonları olarak %80'e varan giderim verimleri elde ettik. Aynı zamanda laboratuvar çalışmalarımız kapsamında da susuz ortamda yine bu ürünün ham petrolü sızdırmadan tutabildiğini ve sonrasında da tehlikeli atık oluşturmadan kullanılabileceğini çalışmalarımızda gösterdik. Petrol kirliliği bizim gibi boru hattı işletmesi yapan bir şirket açısından çok önemli konulardan bir tanesi. Belki de bir boru hattı için en önemli unsurlardan, risklerden bir tanesi petrolün dökülmesi ve çevrenin kirlenmesine yol açması. Petrol kirlenmesi Türkiye için yeni bir konu değil. Türkiye'de petrolle kirlenmiş sahalar mevcut. Kendi sahamızda geliştirilen ürünün farklı ticari ürünlerle beraber deneysel çalışmalarının yapılmasına katkı verdik. Farklı ortamlarda, farklı şartlarda ürünün denenmesi sağlandı ve sonuç olarak bunun kullanılabilecek bir ürün olduğu görüldü. Dolayısıyla biz de kendi tesislerimizde bu üründen bulundurmayı düşünüyoruz. Realisation of a project that supports a new business idea and entrepreneurship is important for the environment as much as it is for its stakeholders. The comprehensive project that brought together 7 different institutions proves that 1,000 tonnes of waste per year can be converted into an import substitute. One of the major wastes of the oil pipeline industry is an array of waste oils with different properties. With its recycling facility currently under construction in the Hacı Sabancı Organised Industrial Zone, the Additive company that operates in the field of telecommunications initiated an innovative project aimed at electricity generation from waste oil, which is a common problem for many industries. Atık yağlar gerçekten bizim için büyük bir sıkıntı. Çok ciddi miktarda atık yağ var bölgede. Şu anda Adana'da atık yağ geri kazanım tesisi yok. Atık yağlar Mersin veya Hatay'daki geri kazanım tesislerine gönderiliyor. Mevcut atık yağların Türkiye'deki geri kazanım metodu yağın yağ olarak geri kazanımı. Biz atık yağları enerji olarak geri kazanacağız. Farklı yanı bu. Türkiye'de atık yağdan elektrik üreten ilk firma olacağız. Bu konuda EPDK ile de görüştük. Daha önce böyle bir lisans verilmemiş. Burada elektrik üreteceğiz. Ve OSB içinde kullanılacak bu elektrik. Hem kendi araç ve jeneratörlerimizden çıkan atık yağları hem de Endüstriyel Symbiosis projesi kapsamında bize gelecek atık yağları bu tesisimizde geri kazanıp uygun jeneratörlerde elektrik üretimine çevireceğiz. Ülke ekonomisine de ciddi katkılar sağlayacağını düşünüyorum. PETDER verilerine göre şu an Türkiye'de 500 bin ton atık yağ ortaya çıkıyor. Bunun sadece 50 bin tonu değerlendirilebiliyor. In addition to waste oils, Additive aims to recover end-of-life tyres and waste batteries as well, in order to produce high added value. Biz burada kuracağımız tesiste yıllık 10 bin ton ömrünü tamamlamış atık lastiği ham madde olarak geri kazanacağız. Granül haline getireceğiz. Bu granül plastik çocuk oyun parklarının yapımı, plastik yer karolarının imalatı, suni çim sahaların yapımında kullanılıyor. Ülkemizde üretilmiyor. Yurt dışında da çok ciddi bir talep var. Amacımız bölgedeki atık lastiği de bu şekilde değerlendirmek. Yine bölgemizde ortalama yıllık 40 bin ton civarında hurda akü ortaya çıkıyor. Hem kendi sektörümüzde hem
otomotiv sanayinde. Bu aküleri de burada geri kazanacağız. Nasıl geri kazanacağız? Fiziksel bir geri kazanım olacak. Plastiğini ve kurşununu birbirinden ayıracağız. Bildiğiniz gibi akünün %70'i kurşundan oluşuyor. Ortalama bir akünün 20-30 kilo olduğunu düşünürseniz 20 kilo civarında içerisinde kurşun var. Bu kurşunu biz ham madde olarak akünün içinden çekip ham madde olarak kullanabilecek hattanelere satacağız. At this recovery facility, where 3 different industrial symbiosis projects are implemented, a total of 40,000 tons of waste are utilised, resulting in 10 million kilowatt hours of electricity per year, which is sold directly to the organised industrial zone, in addition to the recovery of 14,000 tons of lead. This way, with the waste from both the manufacturing and transportation sectors, the project creates added value for the national economy. The project is expected to pay back its investment cost in less than a year. Transportation sector is at the forefront with resource utilisation as much as it is with waste production. The Industrial Symbiosis project in İskenderun Bay brings along innovative solutions based on cooperation to the problem of resource utilisation in the sector. The exemplary project that has been implemented foresees the utilisation of slag from iron and steel industries instead of the natural aggregate in highway construction. Türkiye'de Karayolları Genel Müdürlüğü'nün istatistiklerine göre yaklaşık 30 milyon ton agrega kullanılmakta karayolları yapımında. Türkiye'de çelik üretimi yapan tesislere baktığımızda ise yaklaşık 6 milyon ton cüruf üretilmekte. Bu cüruf çoğu zaman atık olarak değerlendiriliyor ama tüm dünyada yan ürün olarak değerlendirilerek karayolları, özellikle karayolları başta olmak üzere çok ciddi yaygın kullanım alanları var. Most of the electrical arc furnace facilities where 3/4 of total iron and steel production in our country takes place are located in Çukurova region. And the slag coming out from the production processes at these facilities create a significant waste problem. Sektörün hakikaten en önemli sorunlarından bir tanesi cüruf. Neden cüruf? Cüruf özelliği gereği inert atık. Yaklaşık 6 yıldan beri tesisimizde depolanmakta olan bir atığımız. Günlük yaklaşık 300 ton kadar bir cüruf atığımız oluşmakta. Yıllık üretime göre değişmekte 120 bin, 110 bin, 120 bin ton civarında. Ne yapıyoruz bunları? Şu an herhangi bir yasal düzenleme olmadığı için sadece tesisimizde depoluyoruz. Cüruf bir atık olarak görülüyor fakat tüm literatürde ve dünyada aslında bir yan ürün olarak isimlendiriliyor. Biz Türkiye'de cürufu bugüne kadar çok kullanmıyoruz, bilmiyoruz ama ekonomiye katma değer yaratılması açısından çok önemli bir noktada. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı Endüstriyel Symbiosis projesini başlattığında bu projeyle birlikte biz gördük ki cüruf geri kazanılabilir. Bununla ilgili altyapı çalışması yapıldığı sürece Türkiye'de uygulanabilir. İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte çalışmaya başladık. Hocalarımızın desteğiyle cüruflar konusunda birçok analiz yaptık. Bunun agrega olarak kullanılabilirliği, atık özelliği gereği nedeniyle tekrar değerlendirilebilir bir atık olduğu sonucuna vardık. İkinciler firmasının yine çıkartmış olduğu elektrikli ark fırını ocaklarında üretmiş olduğu çelikten yan ürün olarak çıkan cürufun karayollarında kullanım olanaklarını araştırmak üzere bir çalışma başlattık. Çok son derece önemli. Hem Türkiye için çok önemli hem de o bölgedeki bu atığın atık olarak değerlendirilen ama bir yan ürün olan bu ürünün bir katma değer olarak ülkemize kazandırılması açısından son derece önemli bir araştırma. Araştırmaya Ocak ayında başladık. Cüruf'un şu ana kadar hiç karayollarında üst tabaka olarak kullanılmadığını biz gördük. Cüruf aslında karayollarında son derece güvenli bir yapı malzemesi. Özellikle trafik güvenliği açısından cürufun pürüzlü olması fren mesafesini kısaltmakta ve aşınmayı, özellikle karayollarındaki onarım biliyorsunuz süreçleri çok önemlidir, aşınmayı geciktirmekte. Bu nedenle cürufun trafik güvenliği açısından kullanımı tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de çok önemli olacaktır. İkinciler Company is ready to recover slag waste and convert it into aggregate, which can be used by the General Directorate of Highways.
This way, İskenderun company will be utilising a total of around 42,000 square metres of land, which would be otherwise idle. And with the 13,000 tonnes of iron it will recover from the slag, the company will finance its cost of the investment in less than a year. This also means the prevention of opening one more quarry in our country. Among the other prominent sectors within the implementation network of Industrial Symbiosis project are the chemicals and cement sectors. One of these exemplary projects enables the cooperation of these two sectors. The exemplary project aims at the non-hazardous industrial waste from the production processes of the soda ash production facility in Mersin to be used in cement production. Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarından biri olarak soda sanayi, bölgenin de en önemli sanayi kuruluşu niteliğinde. Biz endüstriyel simbiyoz projesini son derece önemsiyoruz. Dolayısıyla endüstriyel simbiyoz projesi İskenderun Körfezi'ndeki projeye biz de başından beri dahil olduk ve son derece aktif bir şekilde görev almaya çalıştık. Hedefimiz burada sürdürülebilir kaynak yönetimi adına hem bizim katkı sunabileceğimiz unsurları değerlendirmek hem de bölgemizdeki diğer sanayi kuruluşlarından faydalanabileceğimiz unsurlar hakkında bilgi almaktı. Birçok firmayla ortak değerlendirme yapma şansımız ve tanışma şansımız oldu. Katı atığımızı çimentoda kullanılabilirliği ile ilgili olarak Adana Çimento firması ile ortak bir çalışma gerçekleştirdik. Bu çalışmanın sonunda bizim katı atığımızın kurutulmuş şekli Adana Çimento'da çimentoya minör bileşen olarak kullanıldı. Bu projenin çıktıları olarak teknik anlamda son derece başarılı sonuçlar elde edildi. Sürdürülebilir kaynak yönetimi, sürdürülebilir üretim gerek ülkemiz gerek bölgemiz için son derece önemli. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın bu girişimi bu konuda hem bölgesel hem de ulusal olarak firmalar arasında sağladığı iletişimde sürdürülebilir kaynak yönetimine ilişkin olarak bize önemli fırsatlar sundu. Bu konuda ülkemiz ve bölgemiz için önemli faydalar elde edeceğimize inanıyoruz. This cooperation project, which will create competitive advantage both in the cement sector, which consumes significant amounts of energy and natural resources, and the sodium industry, without degrading product quality, serves as a great example of an implementation as well as a joint R&D project in industrial symbiosis. The results of all projects implemented and cross-industrial cooperation prove that such initiatives would offer significant benefits both for the stakeholders and the environment, as well as the economy at national level. İskenderun Körfezi'nde endüstriyel simbiyoz projesiyle 8 farklı uygulamanın toplamda 350.000 ton atığın değerlendirilmesini sağlayacağını, buna paralel olarak 25 milyon kilowatt saatin üzerinde enerjinin tasarruf edilebileceğini ya da üretilebileceğini ortaya koyduk. Yeni ürünlerin, yeni girişimlerin ortaya çıkmasını sağladık ve bu konuyla ilgili yatırımların 2 yıl gibi bir sürede kendini geri ödeyebileceğini göstermiş olduk. Tüm ülkeye yaygınlaştırılabildiği koşulda bu kavram ve uygulamalar projemiz kapsamında ortaya çıkan çıktıların çok daha büyük ölçekte ülkemizdeki ilgili atık yönetimi ve endüstriye ilişkin rekabet, üretim, verimlilik gibi konularda önemli katkılar sağlayabileceğini de düşünüyorum. Endüstriyel Simbiyoz, Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın paydaşları için bir çözüm platformu olma misyonuyla birebir örtüşen bir yaklaşım. Dolayısıyla bundan sonra da İskenderun Körfezi'nde, diğer bölgelerde bu çalışmaları devam ettirmeyi ve ulusal düzeydeki çalışmalara da katkı sağlamayı arzu ediyoruz. It is very promising for the future of the project that the concept of industrial symbiosis is now embraced by public agencies to a great extent as well. Endüstriyel simbiyoz bir sanayi politikası olduğu kadar bir çevre politikası. Aynı zamanda bizim için çok önemli bir bölgesel gelişme politikası. Oradaki birçok endüstriyel işletmenin birbirleriyle etkileşim içinde, çevreye zarar vermeden ve gelir elde ederek bölgeyi geliştirmesi için endüstriyel simbiyoz yeni, orijinal, çok faydalı olabilecek bir araç. 26 tane malum Türkiye'de kalkınma ajansı var. Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı işletmesi. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı işbirliğinde bir çalıştay düzenledik. Bu çalıştaya ajanslar katıldı. Bunun kısa vadede çok net bir sonucunu gördük. Şu an 2014-2023 dönemi için bölge planları hazırlanıyor. Neredeyse tümünde endüstriyel simbiyoz yer aldı. It's great because we're doing something in the Ceyhan area where we operate.
Secondly, we're partnering with a company that has expertise beyond that. Thirdly, we're bringing companies together. And then fourth, this has an expansion element for all of Turkey. So we're very excited about the project, and we feel like we have very good partners, and we're excited about the results. Led by Technology Development Foundation of Turkey and supported by Baku Ceyhan Tbilisi Pipeline Co., the Industrial Symbiosis project became a solid example, proving that every challenge can be converted into an opportunity by using unique solutions and a cooperative approach. It has been proven that a total of 330,000 tons of waste can be utilised with 8 exemplary projects. This is equivalent to the total amount of household waste produced by a city with a population of 1.5 million. The project also demonstrated that a total of $6 million net profit can be generated by producing 280,000 tons of products. While 27 different institutions were directly involved in the projects, 5 universities gave direct support to this initiative. The culture of cooperation to be achieved in the industry will return to us in the form of new job areas, sustainability, competitive advantage, efficiency and profitability. With a national framework and widespread participation, Turkey's new industrial revolution will take place very soon.